У Беларусі Эміл Хескі ўжо не першы раз. Калісьці ён прыязджаў сюды ў складзе нацыянальнай зборнай Англіі. Тады праходзіў адбор на чэмпіянат міру па футболе. У першую чаргу я прыехаў, каб паглядзець, што сабой уяўляе Брэсцкая акадэмія футбола. Паглядзець на магчымасці дзяцей, як наогул праходзяць трэніроўкі. Ну і, канешне, проста пагутарыць з юнымі футбалістамі пра футбол. Мы маем інтарэс да беларускіх дзяцей. Я адшукваю таленты. І ёсць зацікаўленасць прывозіць сюды замежных дзяцей, каб яны маглі кантактаваць. Англійскі нападаючы гуляў за многія футбольныя клубы, у тым ліку і за знакаміты «Ліверпуль». Зараз жа Эміл займаецца скаўцкай дзейнасцю. Дарэчы, футбольная акадэмія «Дынама Брэст» намагаецца запрашаць як мага больш такіх людзей, як Хескі. Это для нас опыт. И, конечно, детям интересно, когда приезжают такие футболисты. Им интересно знакомство, общение с ними. Также был и Юрген Коллер приезжал. Юныя дынамаўцы Эміла Хескі вельмі чакалі. Падчас трэніроўкі слухалі з натхненнем. Галоўным было даведацца, як трапіць у вялікі футбол і стаць добрым гульцом. Вот я очень ожидал, как только мне сказали, что он приедет, я вообще прям в нетерпении уже звонить родителям, хвастаться, что такая легенда приедет. Я его игру, застать не смог, так как еще не родился в это время. Но вообще вот как только сразу нарезки посмотрел, мне очень впечатлила его игра, как он умеет разбираться в штрафной, его голы. Очень хороший футболист, он играл во многих клубах, в Ливерпуле, 62 матча за сборную Англии. Очень нравится его, даже иногда хочется играть как он, да, в будущем стать профессиональным футболистом. Конечно, беру пример с него. Конечно, очень приятно, когда к нам приезжает игрок такого уровня, который поиграл в таких знаменитых клубах. С него очень приятно брать пример, так как он игрок мирового класса. Таксама Хескі адзначыў, «Дынама Брэст» выконвае вялікую работу. Ну, а напрыканцы трэніроўкі фота на памяць. Ганна Буйкевіч, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».